Poliglotski način. Učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije: kopalnica. Straniščna školjka. El inodoro. La cuvette des toilettes. Il water. A sanita. Straniščna deska. El asiento del inodoro. Le siège des toilettes. Il sedile del WC. O assento da sanita. Toaletni papir. El papel higiénico. Le papier toilette. La carta igienica. O papel higiênico. Držalo za toaletni papir. El portarrollos. Le porte-papier toilette. Il portarotolo. O porta-rolos. Umivalnik. El lavabo. Le lavabo. Il lavandino. O lavatório. Pipa. El grifo. Le robinet. Il rubinetto. A torneira. Tuš. La ducha. La douche. La doccia. O duche. Glava tuša. La alcachofa de ducha. Le pommeau de douche. Il soffione della doccia. O chuveiro. Kat. La bañera. La baignoire. La vasca da bagno. A banheira. Bajd. El bidet. Le bidet. Il bidet. O bidé.
Kopalniško ogledalo. El espejo del baño. Le miroir de salle de bain. Lo specchio del bagno. O espelho da casa de banho. Kopalniška omarica. El armario del baño. L'armoire de salle de bain. L'armadietto del bagno. O armário da casa de banho. Kopalniška polica. La repisa del baño. L'étagère de salle de bain. La mensola del bagno. A prateleira da casa de banho. Držalo za brisače. El toallero. Le porte-serviette. Il portasciugamani. O toalheiro. Kavelj za brisačo. El gancho para toalla. Le crochet à serviette. Il gancio per asciugamani. O gancho para toalha. Zavesa za tuš. La cortina de ducha. Le rideau de douche. La tenda della doccia. A cortina de duche. Kopalniška preproga. La alfombrilla de baño. Le tapis de bain. Il tappetino da bagno. O tapete de banho. Brisača. La toalla. La serviette. L'asciugamano. A toalha. Kopalna brisača. La toalla de baño. La serviette de bain. Il telo da bagno. A toalha de banho. Brisača za roke. La toalla de mano. La serviette à main. L'asciugamano per le mani. A toalha de mãos.
Umivalna krpa. La manopla de baño. Le gant de toilette. La salvietta. A luva de banho. Kopalni plašč. El albornoz. Le peignoir. L'accappatoio. O roupão. Milo. El jabón. Le savon. Il sapone. O sabonete. Milo za roke. El jabón de manos. Le savon pour les mains. Il sapone per le mani. O sabonete para as mãos. Dozirnik mila. El dispensador de jabón. Le distributeur de savon. Hai el dispenser di sapone. O doseador de sabonete. Posodica za milo. La jabonera. Le porte-savon. Il portasapone. A saboneteira. Zobna ščetka. El cepillo de dientes. La brosse à dents. Lo spazzolino. A escova de dentes. Zobna pasta. La pasta de dientes. Le dentifrice. Il dentifricio. A pasta de dentes. Držalo za zobne ščetke. El portacepillos. Le porte-brosse à dents. Il portaspazzolini. O suporte para escovas. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.